Los sonidos reales no se oyen bien en la ficción, en el cine. Es por eso que estos sonidos se ven recreados artificialmente por algo llamado Foley, que influye en el diseño sonoro. Es por eso que los puñetazos que nosotros escuchamos en el cine son recreados en postproducción. No le pegan a una mano, no le pegan a una cara, le pegan a un pedazo de carne y eso intensifica lo que es el sonido. Y eso es lo que nos hace sentir un poco más lo que es la experiencia. Es por eso que en la mayoría de los casos tenemos que ponerle mucho más empeño al diseño sonoro.